Labour Party governorship aspirant Dr. Doreen Ife Efosa Okoje, man wey dem sabi as Mr. Capacity, don carry waka enter im hometown Ohodua for Esan South East Local Government Area of Edo State to meet with the royal fathers to tell them of im ambition to become the next governor of Edo State come 2024 and to also ask for their blessings and support. For the palace of the Onojie of Ohodua, His Royal Highness Stephen Elojo Rival I, Doreen Okoje come tell the royal father say im come seek for their blessings and prayers to start im journey, and say the project na Esan project and im go need their support to become the governor of Edo State. I'm here for a reason, and you all are very important to me. I cannot, there are certain things that are critical, they are very serious in my life as a human being that I cannot do without seeking your opinion and also seeking your support, your blessing. I'm interested, I'm aspiring for the office of Governor of Edo State. It's a serious task, and I cannot make that decision and support myself to get there or to move on for office. So today, I said, let me come and meet with my fathers to seek your support, your blessings, your prayers, in order for me to embark on this mission. The reason, again, why I'm here is because of Esan, most importantly. It's not because of me. It's for Esan. My interest in the progress of Esan is very high. I'm sure I've demonstrated that to my people. Without fear or favor, I will say that we are not where we ought to be as a people, as a tribe. Chairmo Esan Traditional Council, Ojuromi of Uromi, His Royal Highness Zaiki Aslem Okoje Aidenojie II, wey talk on behalf of the royal fathers, come talk say Doreen Okoje na both son of Uromi and Ohodua, and that na why dem go put hand for im back, and say for fairness, justice and equity, make other senatorial districts allow Esan to rule, as na Esan turn to produce the next governor of Edo State. Political parties for fairness, for justice, for equity, make Esan produce the next governor. And the other senatorial districts, Edo South, Edo North, Edo Akko, Mani Sanpa, Obaseki, so everyone can honor, marry, and I knew Sanukla, I knew Musa. Amwa ọmọ náà ṣe ní ìrírí sọ. Individually and collectively, our relationship with everybody. Ara wọn ní mi ní àsọ̀rọ̀, wọn ní mi débi àwọn òkèlè. Ẹni ẹ sí lọ́rùwọ́, ọ̀dà ló kọ́ náà ṣe ṣe sọ. Ẹ̀wọ́n ló kù. Ẹni ẹ sí lọ́rùwọ́, ọ̀dà ló kọ́ náà ṣe ṣe Edo State. Ẹ̀wọ́n ló kù. Àwọn ní ma. Well, I hope with time. For im talk with the people of Ohodua, Doreen Okoje come talk say im come let im people know say im get interest to run for the office of the governor of Edo State come 2024. E come still talk say na Esan turn to produce governor, and this na time to balance everything, and as work dey go on for other senatorial districts, make e still dey happen for Esan too. Today, I say make I come see una, my people. Na this land na I from come. I be part of una. I say make I come see my royal fathers. Make I tell them say I dey interested to run for office of governor of Edo State. I don first come here before, but I come the party. I don first come here before, but I come the party for Orekewe. My name na Doreen Afe Efosa Okoje. I sure say una know my papa when he dey alive, late High Chief Paul Engo Okoje from Orekewe. So na Orekewe I come from. I say make I come see my royal fathers, like I talk before. And I no go just comot like that. I know say my family, my people dey here too. So I no want make e be say na only them I talk to. I say make I come see my brothers and sisters to also tell una again say I dey interested to run for the office of governor of Edo State. Na Esan matter make me dey here o, because na Esan turn, and that na the truth. We don try. This na the time wey we need to focus, make all the work balance, no be only one area. As work dey go on for other senatorial, make the work dey go on for Esan too. So everything go balance. So both Ohodua and every other part of Esan land, everywhere go dey develop. We no go suffer insecurity again, no kidnapping, nothing. Na we first solve kidnapping problem. Na me be the founder of Atanakpesa. Na me bring am come Esan land. No more kidnapping again. So now, we wan solve the remaining problem. Not only we don solve kidnapping, and we will solve if e no fit come again, as long as we dey there. So the other issues that we wan solve now. So I say make I come let una know we serious, we no dey joke. As we take do the rest, na so we go do this one. Doreen Okoje for im talk talk with tori people come yarn say e no dey surprised to see the warm welcome wey e receive from im people, sake of say im people sabi am wella as e no be stranger to them. E come still talk say, I'm impressed, but I'm not surprised. I've kept close relationship with them for many years now. I'm not alien to them, and they are not also strangers to me. So it's expected that to be warm, to be a warm reception, as you can see, it was. We are preparing for primaries and lots of consultations, strategy session, tackle insecurity, create an enabling environment, healthcare, education. Basically just to build on already existing infrastructure. They are already there. The infrastructures are there. It's just for us to build on them, make things better, create better ideas, and also actualize them. I'm a university graduate. I have my BSc. I have my my bachelor degree, I have my master's degree. I schooled in the UK, in Plymouth and University of Nottingham. People refer to me as doctor. It's honorary. I have two honorary degrees, one from Wellspring University and the other one from Ambrose Ali University. For their talk talk with Tori people, Onojie of Igueben, His Royal Highness Zaki Ehizoge Madujemo, Ojuromi of Uromi, His Royal Highness Zaki Aslem Okoje Adenuje II, and Onojie of Ohodua, His Royal Highness Stephen Aloje River I, come talk say Dr. Doreen Okoje dey qualified to run for governorship and say im don start by consulting the Onojies as na dem get Esan, and say dem dey also call on other senatorial district leaders to support and accept say na Esan turn to rule. Dr. Doreen Okoje is eminently qualified to ask for governorship. He has started now by consulting with his people at home. The Onojie are the owners of Esan, and Esan people will need intelligent and hardworking person to deliver the people out of this quagmire. I think he's very qualified and is ready to become the next governor under Labour Party. Yeah, we try to pray for all of them to come up, but we know God will do his best, do the best for us. So he's qualified and is going about it. We pray for him to succeed in his quest. We have asked for that. We have gone out to beg and to appeal to our brothers in other senatorial districts that they should concede this time to Esan. Esan is the only senatorial district that have not produced governor. So we pray and believe that they will support us this time to produce the next governor of Edo State come 2024. Dr. Doreen is a son that is highly exposed, highly educated, and highly resourceful. He knows what to do. I'm not a politician. He is a politician, so we go. He knows how to go around his people. Dr. Doreen is my son. He's a good man, he's a good person. May God strengthen him, give him more wisdom to become the governor of Edo State. I will be happy. The full Esan land will be happy. We pray for him. In Jesus' name. Amen. He can make it as a governor. He have the people at heart. He have especially the Esan at heart. If you heard from his speech, I has been in support of everything good about the Esan land. So we think he's the right person for governorship of next year in Edo State. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Ohodua, Esan South East Local Government Area of Edo State, Ekata Ojisoli, TMC TV News.